trafod llyfrau newydd a trafod syniadau. Ac yn ymuno â ni mae Jasmine Donahaye sy'n newydd gyhoeddi'r gyfrol yma, Losing Israel, gyda gwasg seren. Hefyd, eleni wedi cyhoeddi biwgraffiad o'r awdures Lolfa Lên, a ffigwr hynod ddiddorol iddewis o Slyfera oedd yn medru'r Gymraeg aeth i fyw i Balesteina, Israel. A wedyn golygiad o un o'n nofelau mwyaf trawiadol Lolfa Lên, In My Mother's House. Felly mae cyfraniad Jasmine eleni i ddiwylliant a syniadaeth Gymraeg wedi bod yn gwbl aruthrol. Mae Jasmine yn fardd. Fe nath i gradd yn y lle cyntaf yn Berkeley, Prifysgol Berkeley yn California, ac yna i PhD gyda ni yn Abertawe, yn llyn Saesneg Cymru, a'r berthynas Iddewon a Chymru, ac mae ffrwyth hynny rhyw raddau yn ei chyfrol hi, A Whose People, sydd ar werth yn y cefn. Cyhoeddwyd hwnna gan wasg Prifysgol Cymru yn 2012. Mae Simon eisoes wedi bod ar y llwyfan yma. Un o uchafbwyntiau'r Eisteddfod hyd yma i fi oedd ddoe pan oedd y llyn llawn o feirdd. Ac fe ddwedodd Simon, wel yn diwylliant Cymraeg, os cynulleidfa o 20 o bobl, mae le oedd 10 ohonyn nhw'n feirdd, felly mae sgrifennu barddoniaeth yn amlwg yn hawdd. A fydd yn siŵr beth oedd yr ymateb oedd e'n disgwyl, ond oedd e'n foment gofiadwy. Mae cyfrol Simon, Pam Na Fu Cymru, wedi chyhoeddi eleni eisoes wedi cael ei drafod yn eang iawn. Wy'n hynod o falch ac yn ddiolchgar i Simon mewn gwirionedd bod e wedi cyhoeddi'r gyfrol yn y gyfres safbwyntiau yr ydw i'n ei golygu. Cyfrol Richard Wynne Jones ar cyhoeddiad o ffasgaeth yn erbyn Plaid Cymru oedd y gyfrol gyntaf. Ac mae cyfrol Simon yn archwilio methiant cenedlaetholdeb Cymraeg a bydd yn trafod mwy am hynny. Ac wedyn, yn ola, mae gen i gyfrol fy hun, felly os ych chi'n prynu un cyfrol ar ôl y sesiwn yma, prynwch hon. Wales Unchained yn archwilio Hunaniaethau Cymru yn yr 20fed ganrif, ac mae'r llyfrau ar werth ar y bwrdd yn y cefn. Felly bwriad y sesiwn mewn ffordd yw eich annog chi i brynu llyfrau, ond mae yna gysylltiad rhyngddyn nhw, oherwydd maen nhw gyd yn ymwneud â'r syniad o hunaniaeth, identity, seiliau hunaniaeth, y ffyrdd mae'r Cymru wedi meddwl am ei hunain, a'r ffyrdd rydyn ni'n gallu gosod y profiad Cymraeg mewn cyd-destun cymharol rhyngwladol, ac wy'n hynod falch i rannu'r llwyfan gyda Jasmine a Simon y bore yma. Felly, neu'r prynhawn yma hyd yn oed. Felly, dewn ni gychwyn neu ofyn i Jasmine i drafod rhywfaint ar ei gwaith. Yr hyn mae wedi cyflawni eleni, yr hyn oedd i am i gyfrannu i fywyd deallusol a diwylliannol Cymru'n fwy eang efallai, a wedyn fe ofynnau Simon i wneud yr un fath, ac wedyn fe drafodwn ni o'r fan honno, ac os oes amser ti ar diwedd, os oes gan bobl gwestiynau, yna nhw'n i agor i'r llawr. Felly, Jasmine, os di rhoi dy gyfrol i ti ddal tra fod ti'n trafod. Diolch, ond dwi ddim yn mynd i darllen ohono fe. Mae biograffiad ar y bwrdd yna yn y cefn, does dim copi ar gael i fi ddangos i chi. Ond hoffwn ni dechrau gyda biograffiad Lolfa Lên, sydd wedi cael ei cyhoeddi gan honno. Dwi wedi bod yn meddwl am y gair cofiant yn lle biograffiad, a sut mae cofiant yn awgrymu sut dyn ni'n meddwl am biograffiad yng Nghymru. A o'n i'n trio gyda Lolfa Lên yn cyflwyno hi yn y llyfr yna, heb feddwl am ei cysylltiadau cymunedol, heb geiriau bobl arall, heb sut mae bobl arall yn cofio hi, ond trwy geiriau hi. Mae'n eitha anodd i cyflwyno awdures sydd wedi colli o golygfa, a sydd yn enwog nawr, os mae hi'n enwog o gwbl, oherwydd perthynas gyda bobl eraill. A dyna problem os dych chi'n sgwennu am fenyw o gwbl. Fel arfer, mae habit drwg iawn i cyflwyno fenyw yn ôl perthynas gyda gŵr, neu tad, neu brawd, neu dyn rhywle. Felly, o'n i'n trio
cyflwyno Lili Tobias a ei bywyd hi, trwy gyrru ei hun a trwy gwaith ei hun. Achos os o'n i'n dibynnu ar sut mae bobl yn cofio hi, bydde fel the embarrassing aunt yn y back room, sydd yn sgwennu nofelau yn y back room. Yn ôl meibion ei chwar, dyna beth oedd hi. Middle-brow writer, dim yn hollol bwysig, tipyn bach yn confused, idealist ond hollol embarrassing. Ond dyw hi ddim, mae hi'n really awdurus ddiddorol iawn. Wrth gwrs, y bobl dwi'n siarad amdano yw Leo Absi a Dani Absi, meibion ei chwaer. Yn ôl Leo Absi, oedd gwleidyddiaeth Lili Tobias yn anodd iawn, achos socialist oedd hi, ond ar yr un pryd cenedlaethol rhaeg oedd hi. Oedd yn anodd iawn iddo fe deall sut oedd y dau yn mynd gyda'i gilydd. Felly, nas Lili Tobias yn sgwennu 5 llyfrau, casgliad o straeon byr a 4 nofelau, a 2 ohonyn nhw wedi gael eu ail-cyhoeddi gan honno, sef My Mother's House o 1931, a hefyd Eunice Fleet o 1933. A cafodd Eunice Fleet ail-gyhoeddi yn 2004, ac am gwrthryfelwyr yw e. My Mother's House, mae llyfr yna yn ddangos holl y byd Iddewig yn Prydain cyn yr rhyfel gyntaf. A mae'n bwysig iawn i deall sut oedd pethau yn edrych iddyn nhw o bob ochr, o'r ochr Zioniaeth, o'r ochr socialist, o dros y barnau i gyd. Ond y beth bwysig am Lili Tobias yw just ei bywyd hi. Oedd bywyd tragic, oedd hi'n person cryf iawn, person bach iawn ac yn dawel, ond oedd ganddi hi chutzpah enfawr. Oedd hi'n nabod pawb. Os oedd gyfle iddi hi gael cysylltiad gyda rhywun, oedd hi'n defnyddio fe. Oedd hi'n nabod pawb a cafodd hi ei gyhoeddi ar bwys bobl enwog iawn. Enghraifft Lloyd George, nes i ffindio darn gan Lloyd George sydd wedi cael ei colli. Chaim Weitzman a David Ben-Gurion. Felly mae hi'n person bwysig iawn i deall, achos mae bywyd hi yn ddangos sefyllfa a barn a agwedd Iddewon yn Prydain ac yn arbennig yng Nghymru dros canrif. Ac am fy gwaith fy cofiant fy hun, achos mae yr un gair ond yw e, cofiant am memoir a hefyd biograffiad. Wel, mewn ffordd, dwi wedi wneud, mae Losing People yn dweud stori am, oedd stori Lili Tobias, stori am gadael Cymru. Ac wrth gwrs, mewn ffordd, mae stori Losing People yn stori am dod i Gymru a dod i deall sut mae Cymru yn gallu fod yn gytre i fi, falle. Ond mae lot o bobl yn meddwl, mae'n debyg, achos mae Israel yn y teitl, maen nhw'n meddwl just am hanes yw e, ond memoir yw e, ac am adar ac am hiraeth mewn ffordd. Ardderchog. Na, diolch Jasmine. Felly, Lili Tobias a Jasmine Donahaye, 2 ddynes a chutzpah arbennig, a ti'n o'n beirniad mwyaf chutzpah aidd ni, Simon Brooks. Diolch yn iawn, Daniel. So dwi fod i ddeud put ynglyn â'r... Put am dy gyfrol. Put am y gyfrol. Wel, tydi hon ddim yn gyfrol am hunaniaeth fel y cyfryw. Mae gen i gyfrol am hunaniaethau ar y gweill. Mae gen i gyfrol yn sôn am leiafriffoedd ethnic sy'n siarad Cymraeg yn hanesyddol yng Nghymru.
gan gynnwys y gymuned Iddewig, Iddewon, Saeson, Gwyddelod, Sipsiwn, Almeinwyr, gwahanol grwpiau ethnig fel grwpiau cymdeithasol yng Nghymru yn hanesyddol, o fi mewn i diwylliant Cymraeg ei iaith. Achos da ni'n tueddu trafod aml ddiwylliannedd yng Nghymru fel ffenomen o fi mewn i diwylliant Cymreig yn gyffredinol, a mae'n beryg wedyn yn does bod ni'n uniaethu un ochr y diwylliant Cymreig, sef yr ochr cyfrwng Saesneg, hefo aml ethnigrwydd ac aml diwylliannedd, a wedyn yr ochr cyfrwng Cymraeg, hefo rhyw elfen o, wel na i ddim defnyddio gair purdeb, ond gyda rhyw elfen o ddod yn llai agored i felynwadau aml ethnic. A dwi ddim yn wir, of course, dwi ddim yn wir. Mae Gymraeg wedi bod yn iaith aml ethnic, erioed yn ein hanes, fel mae Saesneg wedi bod yn iaith aml ethnic yng Nghymru. Of course, mae gwaith Jasmine, un o cyfraniadau mawr, dwi'n meddwl, gwaith Jasmine. Gwaith Jasmine yn bersonol, fel rhywun sydd wedi symud i fyw i Gefedigion a wedi dysgu Cymraeg, ond hefyd astudiaethau hanesyddol y llynyddol Jasmine o Llenyddiaeth felly, a dim rhywun yn gweld gwahanol fathau o genedlaetholdeb Cymreig a hunaniaeth lleiafrif ethnig yn bodoli o fi mewn i'r byd Cymraeg ei iaith ynddo. Hynny yw, mae Llenyddiaeth yn byw yng Nghwm Tawe sydd yn gwm Cymraeg ei iaith. A felly mae Llenyddiaeth yn rhan o hanes y Gymru Gymraeg aml ethnig, yn ogystal â bod yn rhan o hanes cymunedau eraill, y gymuned Iddewig, ym Mhrydain ac wrth reswm draw yn Israel. Ond os nil o hynny ddim oll efo'r gyfrol sydd yma, sydd ddim yn trafod hunaniaeth o gwbl felly. Beth mae cyfrol yma yn ei drafod yn y bôn ydy'r berthynas rhwng radicaliaeth a cheidwadaeth yn ein diwylliant. Ac wrth gwrs, rhai ohonych chi'n ymwybodol fy mod i ar daith hefo Daniel, lle da ni'n smalio bod ni'n elynion, neu o leia yn gallu ffreio weithiau, ac wrth gwrs, da ni ddim rili, a mae'n cyfrinach fawr, neu mae Daniel yn cytuno ran popeth, wrth gwrs. Ac yn rhywychus iawn, dwi ddim hyd yn oed yn mor argyhoeddedig y hynny fy mod i ar y adain fe. Dwi wedi bod yn dweud wrth pawb mod i ar y adain, achos does neb yng Nghymru yn cael bod ar y adain fe, so mae gennych chi cyfle wan yn does. Mae gennych chi unique selling points fan hyn, chymo? A dwi'n mynd siŵr bod hi'n wir o gwbl. Ond at fi byn y sioe, of course, da ni'n cael Daniel yn eisiau y chwith, a dwi'n eisiau y fe, chymo, wedyn ni'n cael rhyw smalio, rhyw drafodaeth rhwngthyn ni. Ond beth dwi yn drafod yn y gyfrol yma ydy perthynas rhwng radicaliaeth a ceidwadaeth. A dadl y llyfr ydy hyn. Y peth mwyaf ceidwadol yn ein gwlad ni, of course, ydy'r iaith Gymraeg. A dwi'n mynd golygu ceidwadol mewn ffordd sydd yn mynd hefo gwleidyddiaeth pleidiol bob dydd o gwbl. Tydi hyn yn mynd apel dros Cameron neu Blaid Geidwadol neu William Hague nawr i bod wedi dod i fyw i'n plith ni yn Sir Drefaldwyn yn dim byd o fath de. Wrth ceidwadaeth dwi'n golygu rhywbeth sydd wedi bod yma am gyfnod hir, sydd yn rhan o'n diwylliant ni erioed mewn dyfynodau mae'n geidwadol yn yr ystyr yna. Mae'n geidwadol. Ac eto mae'r Gymraeg yn rym radicalaidd. Ac mae angen i ni ddeall, dwi'n credu, sut mae rhywbeth ceidwadol yn gallu bod yn radicalaidd. A mae rhywbeth ceidwadol yn gallu bod yn radicalaidd oherwydd ein bod ni'n byw mewn gwlad sydd wedi cael ei threfedigaethu. Allen ni lluchio gwahanol geiriau gwmpas trefedigaethol, gwladychol, ôl-drefedigaethol, allen cael rhyw ddadl theoretic, ddiddorol yn un o hynny. Ond yn y bôn, mae Cymru yn wlad sydd wedi cael ei threfedigaethu gan wlad arall. Dyna di hanes y wlad. Mewn cyd-destun felly, dadl y llyfr ydy bod modd i rymoedd ceidwadol fod yn radical. Mae grymoedd ceidwadol yn gallu bod yn radical mewn cyd-destun trefedigaethol oherwydd ei bod nhw'n gwrthsefyll rhywbeth arall. A hyn maen nhw yn ei gwrthsefyll ydy y grym imperialaidd. Felly mae yna dichotomy yng nghanol ein hanes syniadol yng Nghymru. Mae stwff ceidwadol, mae'n codi fy llais wan i fynd efo'r band, mae stwff ceidwadol yn medru mewn rhai amodau bod yn radical, a weithiau, ond dim bob tro, right? Weithiau mae stwff radicalaidd
os yw i ar yr un donfef yn union a negeseuon radicalaidd, o'r tu allan ein gwlad ni yn medru bod yn geidwadol ac yn adweithiol. Felly, mae'r gyfrol yn achwilio'r pwnc yna. Os ysdi hynny'n gwneud rhyw synwyr, Daniel. Ydy, ac gerddoriaeth yn mynd yn dda. O, diolch yn iawn. Gwych. Wi yn credu bod y gyfrol di am hunaniaeth mewn ffordd, oherwydd un o'r pethau ti'n tynnu sylw ato fe yw tyndra rhwng yr ymgais i gadw'r hyn sy'n neilltuol, i gadw iaith, i gadw diwylliant a'r angen am ryw fath o geidwadaeth i gynnal hynny. A wedyn yr traddodiad deallusol, gwleidyddol, rhyddfrydol, sy'n newid mewn i sosialaeth yn dy narratif di mewn ffordd sy'n pwysleisio'r cyffredinol, pwysleisio undod y ddynoliaeth. A'r pwynt mewn ffordd yw bod unrhyw athroniaeth gyffredinol, dyw e ddim yn bodoli mewn gwagle. Mae'n bodoli wrth reswm o fewn cyd-destun lle mae'n rymoedd. Ac yn cyd-destun Pryden, mae mabwysiadu'r cyffredinol bron yn rhwym o fod yn fabwysiadu rhyw ffurf ar Brydeindod, ac bod Cymreictod wastad yn adwaith i hynny. So hyd yn oed pan bod rhywun fel SR Llanbryn Mair yn y 4edd ganrif ar 15 yn arddel bod pobloedd y byd oll yn un ac yn dadlau dros gymysgiad achau, mae ei hun yn derbyn na fydd gan y Gymraeg ddyfodol o fewn cyd-destun o'r math yna. Mae cymathol bydd y narratif ac bydd na un ddiwylliant, a diwylliant Saesneg yn y bôn bydd hwnna o'i safbwynt e. Felly mae yna goblygiadau penodol i'r syniad o hunaniaeth yn dy waith di. Pwrpas Wales Unchained yn gwirionedd yw trafod natur hunaniaeth, y ffordd mae'r Cymru wedi meddwl am ei hunain fel Cymru. Nid yn unig y Gymru Gymraeg, ond yn amlwg mae'r iaith yn ganolog. Wy'n cychwyn gyda Rhys Davies, awdur o'r Rhondda, a cyndeidiau Cymraeg eu iaith. Ddim yn wrthwynebus yn union i'r Gymraeg, ond yn sicr yn wrthwynebus i genedlaetholdeb. Barn Rhys Davies oedd bod cenedlaetholdeb yn wastraff amser, a bod the real Welsh, fel mae fe'n galw nhw, yn byw fyny yn Plynlimon neu yng Ngogledd Cymru, ac bydden nhw wastad yn Gymraeg mor belled bod ni'n gadael nhw i fod. A fydda chi'n mynd a siarad gyda nhw a gweud Welsh you are, fel mae fe'n ail drosi'r sgwrs yn Saesneg, bydden nhw ddim yn gwybod beth yw ystyr y cysyniad yna, bydden fe'n meddwl dim iddyn nhw. Ac mae Pennar Davies, a cenedlaetholwr o Gristion Cymraeg, yn ysgrif yn y 40au, anti-nationalism among the Anglo-Welsh. Ac yn ymosod â Rhys Davies am seilio hunaniaeth ar hil. Hynny yw, heb y syniad bod yna ddiwylliant Cymraeg y gall bobl berthyn iddo fe, beth sydd gyda chi yw rhyw syniad o hil bod hunaniaeth yn y gwaed. Dyw hunaniaeth ddim yn... Does dim goblygiadau o ran fel i chi'n ymddwyn o ran eich hunaniaeth, mae fe jyst pwy chi yn y gwaed. Ac oedd Pennar yn gweld hynny, wrth gwrs yn athroniaeth beryglus iawn, achos dyna sail gwahanol fathau o hiliaeth. Ac oedd e'n arddel Cymreictod Cymraeg ei iaith, achos yn wahanol i pwy yw'ch mewn gyn eich tyd ci, allwch chi ddim newid hynny, ond gall unrhyw un ddysgu iaith. Felly mae hunaniaeth wedi seilio ar iaith yn fwy agored mewn ffordd na hunaniaeth wedi seilio ar hil. Dyna oedd ddadl Pennar. Yn hanes wedyn astudiaethau Cymraeg yn y 70au arbennig, dosbarth yn benodol oedd yn diffinio Cymreictod i ysgol o haneswyr oedd yn rhoi profiad diwydiannol y de Saesneg yn benna y iaith yng nghanol narratif y Cymru, ac i Dai Smith, wrth gwrs, roedd America yn ddrych i'r profiad yna. Felly American Wales oedd mewn ffordd yr America ymdoddol, o'r America ddemocrataidd yn ogystal. A nadl i mewn ffordd yn Wales Unchained, mae yna Americas eraill yn cydfodoli ar American Wales sy'n gymathol, sy'n assimilationist. Hynny yw America'r grwpiau ethnig oedd yn ceisio cynnal eu hunaniaeth yn erbyn, ac yn aml iawn i ddweud y gwir mewn aduron, chi'n gweld hwn fel tyndra. Felly yn y traddodiad di y maes wy'n fwyaf cyfaredd â fe, mae'r tyndra cryf yma, hyd yn oed o fewn unigolion, rhwng hunaniaeth ddi a'r awydd i gynnal yr hunaniaeth honno, ac ar yr un pryd yr awydd i afel yn y syniad o America. Hynny yw fy mod i yr un hawl i seilio fy hunaniaeth ar y syniad o America a chi. Bron allan ni sôn falle am draddodiad Martin Luther King ar yr un llaw fel un cymathol,
ac un Malcolm X a'r cenedlaetholwyr D fel yr un sy'n dadlau dros hunaniaeth yr wahân. Ac o feddwl am y Cymru yn y cyd-destun yna, am hwn i mae hanes Cymru'n edrych yn chydig yn wahanol. Cymru o fewn Prydain, y Gymru Gymraeg o fewn y Gymru Saesneg, lleiafrifoedd yn erbyn mwyafrifoedd ac yn y blaen. A creu rhyw fath o ddadl rhwng gwahanol awduron a'i syniadau yw pwrpas yng Nghyfrol i. Ac wedyn o ddarllen o fyna draw at gyfrolau Jasmine a Simon, hynny yw, fi'n credu bod yna fath o drafodaeth yn datblygu. Ac falle cwestiwn i ti, Jasmine, yw jyst i feddwl am Lily Tobias yn y termau hynny. Mae'n ddeuonydd, mae'n genedlaetholwraig, mae'n sosialwraig, mae'n fenyw. Fel bydde ti'n trafod i hunaniaeth hi, beth sy'n bwysica iddi, neu lle mae'r tyndra yn y ffordd yr oedd Lily Tobias yn meddwl am ei hun a'i lle yn y byd? Wel, mae'n eitha syml i ddewis oedd hi, a dyna beth oedd yn mwy pwysig na dim byd arall. Ac oedd hi'n meddwl am iddewiaeth, sef nid iddewiaeth Judaism, ond Jewishness. Does dim gair am hynny yn Gymraeg. Oedd hi'n meddwl amdano yn ôl syniad o hil. O gwaed, yn y gwaed oedd e. Felly oedd ar y pryd y dechrau i genfed ganrif yn y byd Iddewig oedd syniadau cryf iawn am racial science. Ac oedd hi'n dibynnu arno fel rhan o ei hunaniaeth. Ond ar yr un pryd, oedd hi'n dwi ddim yn hollol clir sut oedd hi'n meddwl am Prydeindod. Achos oedd hi'n gweld ei hun fel Prydein Raig, ond y beth gyntaf oedd fel i ddewis. Dwi'n meddwl mae'n gallu fod yn anodd iawn i deall sut oedd yn bosib i ddewon meddwl am ei hunan yn ôl gwaed fel na, achos beth digwyddodd wedyn. Ond beth sydd yn trist ac yn ddiddorol yw mae syniadau yn dod yn ôl eto yn y byd Iddewig yn Glynau Israel, achos os does dim perthynas yn y gwaed gan Palestina, pam beth yw y rheswm i fod yna. Felly mae wedi dod yn ôl tro ar ôl tro. Ond ar yr un pryd, oedd hi'n cymharu sefyllfa Iddewon, sefyllfa yng Nghymru a sefyllfa gyda bobl bach dros y byd. Felly oedd popeth yn dechrau yn ei hunaniaeth Iddewig, ond oedd iddewiaeth y sail, y basis, oedd hi'n defnyddio i deall profiad bobl eraill. Felly oedd hi'n gweld ei hunan fel Cymraes mewn ffordd, ond oedd hi'n patrysio amdano. Doedd hi ddim yn hollol siŵr beth oedd e'n golygu. A fan ni, mae'r cwestiwn hefyd o fel oedd hi'n diffinio ei hun, a hefyd fel oedd hi'n cael ei diffinio, achos yn The Greatest Need, mae yna un rhan lle ti'n sôn amdani'n cyhoeddi stori neu rhan o nofel anafrynedig yn y Gymraeg, yn y genhinen, ac mae'n cael ei chyflwyno yn y genhinen. Lily Tobias sy'n iddewis o ran gwaed, ond yn Gymraes bur o ran iaith. So bron bod hunaniaeth hil a hunaniaeth iaith yn cael ei gyfosod a bod yn iddew o ran gwaed, ac wedyn bod Cymreictod yn cael ei ddiffinio o ran iaith. Ie, yn hollol, ond oedd yn gweithio gyda'i gilydd, achos oedd y syniad yn ei teulu ei hun hefyd am fod yn iddew o ran gwaed. Nath hi sgwennu amdano, y peth gyntaf nath hi sgwennu a cyhoeddi yn ôl beth dwi'n deall, y stori gyntaf oedd stori o enw The Nationalists, a mae'n cymharu, dwi ddim yn siŵr lle cafodd ei cyhoeddi yn y tro gyntaf, ond yn y casgliad o straeon yw e. Wedyn oedd hi'n cyhoeddi lot o bethau yn y Zionist Review, ond nid hynny. Yn y stori na, mae hi'n tipyn bach yn propagandist yw e, ond stori eitha dda hefyd, cymeriadau credible. Nath hi cymharu sefyllfa
Cymru a sefyllfa y Cymru ac Iddewon, ond fel mwyn ddangos y tensiwn na, mae boi o pentre ystod y fer y Hywel, ond gyda enw wahanol. Mae boi na cenedlaethwr cryf iawn, oedd e'n caru fenyw Iddewig, ac yn y diwedd dwedodd hi, but how can you do this? Don't you understand that, marriage is death to us? Hynny yw, marriage tu fas o Iddewiaeth. Felly, o'r dechrau, oedd hi'n meddwl am y problem. Dyw e ddim wedi penderfynu yn y diwedd beth oedd yr ateb. Ie, da, diddorol. Felly fi droi draw at Simon fan hyn. Yn gyflym, Simon, allu ti ymateb i Jasmine, ond pwynt arall jyst off ni godi gyda ti, gan bod ti wedi bod yn sôn am y Sipsiwn mewn darlith yn gynt yn ystod yr Eisteddfod. Mae yna bobloedd go iawn yn hermau aml diwylliannedd Cymru, hynny yw ddewon go iawn, Sipsiwn go iawn, ond mae hefyd defnydd bron metaphoraidd o'r bobloedd hynny. Yn oes, oedd Richard Wright, yr awdur dyn, wedi sôn bod y dyn di oedd metaphor America. Roedd yr gweithio ei hunain, mae'n cael ei darllen mewn ffurf arbennig. Felly wrth ymateb i Jasmine, ni'n meddwl, falle, os hoffet ti feddwl hefyd am rôl yr Iddew wrth greu y syniad o Gymreictod yn y cyfnod wyt ti'n ei drafod ar ôl y Sipsiwn, falle yn gysylltiedig â hynny. Ie, wel, mae berthynas yma rhwng gwaed ac iaith yn ddiddorol iawn yn achos lleddryddoedd cenedlaethol fel y Cymru a lleddryddoedd ethnig. Hynny yw un peth sydd yn amlwg yn wahanol rhwng y Cymru fel grŵp a'r Iddewon felly ydy, yn y cyd-destun Cymreig felly, ydy bod yr Iddewon mewn alltudiaeth felly, ac yn debyg mewn ffordd i Gymru tu allan i Gymru. Felly, mi ges i fy magu yn Llundain mewn teulu Cymreig yn Llundain. Ac wrth gwrs, mi oedd yn i tu allan i'r ddamwlad yn Llundain. Ac yn y cyd-destun yna, wrth gwrs, mi oedd ach, tras, nid gwaed, fysa neb yn defnyddio gair gwaed yn y Gymdeithas Gymreig yn Llundain, ond mi oedd pwy oedd eich mam a'ch tad chi yn bwysig, wrth gwrs. Achos doeddwn ni ddim yn byw mewn cymuned yn cael ei diffinio gan ddinasyfiaeth. Doeddwn ni ddim pasport yn dweud dwi'n Gymro Llundain ac da ni eisiau cael defnydd gwell o Barnett's Formula ar gyfer y gymuned Cymraeg yn Llundain. Ddim yn gweithio fel ni, nag oedd. Oedd hi'n gymdeithas, lleiafrif ethnig oedd y gymdeithas Gymraeg yn Llundain, megis y gymdeithas Iddewig, wrth gwrs, yng Nghymru. Mewn lleiafrif ethnig, mae tras yn bwysig. A does ni ddim byd yn bod ar hynny. Mae'n bwysig bod ni ddim yn caniatáu i drafodaeth ymhiliaeth cael ei chyfeirio i drafodaeth, i gyfeiriad ble mae'n tanseilio y lleiafrifoedd ethnig da ni'n ceisio ei amddiffyn yn erbyn hiliaeth. Mae hynny'n pwynt bwysig i wneud. Ond mi welais i defnydd perthynas rhwng iaith y gwaed hefyd mewn cyd-destun arall, yn hynod diddorol. Pan o'n i'n dysgu ym Mhrifysgol Caerdydd, mi ddwedwyd wrtho fi yn ddigon caredig, so ni'n gallu gwneud cais am grant i fynd am wyliau. Wel, na, actually, chydig bach o waith ymchwil yn y fysyniad. A meddyliais i, wel, lle dwi'n gallu mynd sydd yn, chi'n gwybod fel mai, mae yna pres yn dod i'ch cyfeiriad chi. Dwi ddim eisiau mynd i Guildford i gwneud y gwaith ymchwil yma. Right? Dwi eisiau mynd i rhywle chydig bach yn fwy diddorol. Ac yn gostus os oes modd yn y byd, achos, hyn a hyn arian sgynnu. So nes i penderfynu mynd i Seland Newydd, right? A chwarae teg Brifysgol Caerdydd, nath nhw talu am y tocyn. So nes i allan i Seland Newydd, a nes i weithio Mhrifysgol Auckland fel cymrawd ymchwil am rhyw fis. Yn astudio aml ethnigrwydd o fi mewn i'r diwylliant Mawri. Y syniad oedd cymharu aml ethnigrwydd o fi mewn i diwylliant Cymraeg yng Nghymru ac o fi mewn i diwylliant Mawri yn Seland Newydd. Ond y broblem yn y diwylliant Mawri yn Seland Newydd oedd oherwydd ei bod nhw wedi cael eu gwledychu gan Ewropeaid ac oherwydd bod yna hawliau penodol a dir ynglwm wrth bod yn aelod y gymuned Mawri. Yr unig ffordd o'ch chi'n gallu bod yn Fawri oedd trwy cael o leia un
taid neu hen daid neu hen daid neu hen daid o'r gymuned honno. Hynny yw, doedd na ddim modd i rywun o gefndir Ewropeaidd hollol bod yn fawri. Ond maen nhw'n gallu cyfndeimlo hefo'r gymuned, maen nhw'n gallu cefnogi gymuned, ond doedd nhw'n gallu bod yn aelod o'r gymuned fawri chwaith. Iawn te, mae hwn yn cyd-destun gwahanol i Gymru, ond beth oedd yn ddiddorol iawn ynglyn â gymuned mawri oedd hyn? Oherwydd ei bod nhw'n diffinio hunain a sail ach a thras yn y ffordd yna, doedd iaith ddim yn holl bwysig i'w hunaniaeth nhw. Oedd iaith yn rhan o'i hunaniaeth, iawn? Of course oedd iaith yn cyfri iddyn nhw. Of course oedd nhw'n ymfalchio bod Mawri yn bodoli fel iaith, ond doedd hi ddim yn rhan greiddiol o beth oedd y gymuned honno'n ceisio gwneud. Lle dwi'n meddwl yng Nghymru ar y ochr arall, trwy nad ydyn ni ddim yn diffinio y gymuned Gymreig a sail hil, bod iaith yn llawer mwy canolog. A dwi'n meddwl mai dyna sy'n un o yngwaith yna hefo gwaith Daniel a gwaith Jasmine efallai, ydy mae pobl yn aml iawn yn meddwl bod iaith yn medru bod yn beth cul, mae'n cael pobl allan. Ond, ac wrth gwrs mae hi yn cael pobl allan os ydych chi ddim yn ei siarad hi. Ond, unwaith ych chi'n dechrau edrych ar y defnydd o iaith mewn grwpiau lleiafrifol, chi'n dechrau sylweddoli ei bod hi'n un o pethau gorau sydd gyda ni o ran gwneud i bobl o'r tu allan i'r gymuned genedlaethol neu tu allan i'r gymuned ethnic sy'n dymuno bod yn rhan o'r gymuned honno, bod yn rhan ohoni hi. Mae hi'n goresgyn syniadau'n ymwneud hefo hil yn benodol iawn, a mae'n tueddu bod pwysles a wleidyddiaeth iaith mewn cymunedau lle dos na ddim pwysles fel y cyfryw a wleidyddiaeth hil. Mae gwleidyddiaeth hil yn syfdanol o absennol yng cenedlaetholdeb Cymreig. Ac mae absenoldeb o gwleidyddiaeth hil yn ddiddorol achos mi ddylse hi fod yno mewn gwirionedd. Mi ddylse hi fod yno. Ond dyw hi ddim mewn gwirionedd. A niwch chi'n cael ambell i brawddeg throw away y rheswm fel ydych chi'n cael mewn unrhyw maes ysdeithaethau. Ond dyw hi just ddim yno. Mae Saunders Lewis yn wrth-iddewig, mae'n wrth-symitaidd. Ond mae'n wrth-symitaidd am y resymau nad os yn elyn nhw hefo cenedlaetholdeb Cymreig. Mae Saunders Lewis yn wrth-symitaidd yn y marn ni, bydde Jasmine efallai'n anghytuno, dwi'n yn gwybod, ond mae Saunders Lewis yn wrth-symitaidd am ei fod ar y adain dde Ewropeaidd, dyna pam mae'n wrth-symitaidd. S'n nhw ddim yn ollef y cenedlaetholdeb o. Dyw Saunders Lewis ddim yn wrth-Saesneg, dyw e ddim yn wrth-Iddelig, dyw e ddim yn wrth-Eidaleg, does gen i ddim byd yn erbyn lleiafrifoedd ethnig a chenedlaethol yng Nghymru, dyw e ddim yn rhan o'i wleidyddiaeth o gwbl, a rheswm ydy mae'n credu mewn dinasyddiaeth Gymreig, mae'n credu mewn creu gwladwriaeth Gymreig, a felly tydi'r math yna o hiliaeth ddim yn gwneud synwyr. Mae rhifrydwyr ar y ochr arall, a wi yn trafod hyn yn y llyfr, mae rhifrydwyr ochr arall sy'n credu mewn Prydeiндod, ddim yn credu mewn creu gwladwriaeth Gymreig, cenhedlaeth Lloyd George, oherwydd bod nhw ddim yn credu mewn creu gwladwriaeth Gymreig, maen nhw'n gorfod diffinio Cymreictod mewn rhyw ffordd neu gilydd. Dyn nhw ddim yn gwneud o trwy iaith yn benodol, achos bys yn gwneud o trwy iaith, wrth gwrs, yn unieithu hefo batl genedlaetholgar. Felly beth maen nhw'n gwneud yn aml iawn i diffinio Cymreictod naill ai trwy crefydd, neu trwy syniadau o dras a hil, ac yn aml iawn syniadau o crefydd a dras a hil wedi cael eu huno. Felly yn eironig iawn, ydych chi'n cael mwy o hiliaeth, a wy'n dweud hyn achos mae wedi'n propagandydd cenedlaetholgar, wy'n dweud hyn achos bod hyn yn ffaith hanesyddol yn y marn ni. Ydych chi'n cael mwy o hiliaeth, Mike Parker yn mwynhau hyn, a chi'n cael mwy o hiliaeth oddi mewn i drafodiad wleidyddol a blaid ryddfrydol yng Nghymru, yn hanesyddol, na chi'n cael oddi mewn i drafodiad gwleidyddol plaid genedlaethol Cymru yng Nghymru. Dyw hynny ddim oherwydd y pobl y blaid yn well na rhyddfrydwyr o rheswm, ond mae yn ymwneud hefo ffaith, dwi'n meddwl yn y bôn, mae iaith sy'n ganolog yn hanesyddol i Wleidyddiaeth Plaid Cymru yn ei diwylliant yn yr ystod ehangach, a mae diwylliant yn goresgyn hil mewn ffordd dyw Prydeiндod, lle chi angen cael y Cymru fel rhyw grŵp ethnic tu fewn i Prydeiндod. Mae Daniel yn hoffi am y sôn am hyn, ddim yn gallu gwneud hynny. Wel, o'n i jyst yn edrych ar y watch ac yn gweld yr amser yn mynd, felly un pwynt falle i gloi. Am o'n i, mae'r ddelfryd mewn ffordd yw creu systemau gwleidyddol, lle mae hawl gan bobl a'r gofod gan bobl i berthyn ym mha bynnag ffyrdd maen nhw am wneud ac mewn dulliau lluosog. Iawn?
A pan mae person yn meddwl am ysgrifennu cofiant, mi rwyt ti mewn gwirionedd yn archwilio cofiant unigolyn arall, ond hefyd dy hun, Jasmine. Ynddo fe? Ac mae cymlethdod yr hunan bron byth mewn gwirionedd yn gallu adlewyrchu yn gyfan gwbl mewn systemau llywodraethol. Hynny yw, mae rhaid i Lywodraeth benderfynu ar system addysg, pa iaith mae'r system hwnna'n mynd i fod yn ddi, pa ddiwylliannau sy'n mynd i gael hwb ariannol a sy'n mynd i gael ei chynnal gan y genedl neu'r genedl wladwriaeth. Ac yng Nghymru am hynny, yr stori yw twf y genedl, twf ffiniau gwleidyddol ein hunaniaeth ni, fel bod ni ddim mor ddibynnol bellach ar y diwylliannol. A'i y stori Losing Israel yw'r symudiad o hunaniaeth waed a chrefydd i hunaniaeth wleidyddol. Hynny yw gadael Israel am Gymru, neu yw hynny'n llawer i syml, ac mae dy darn diheddi ar Click on Wales yn sôn am elfennau o ymddieithriad, ond eto glosio at y profiad o bod yn yr Eisteddfod yn y termau hynny. Lle wyt ti'n gyfforddus? Lle mae Jasmine Donahaye'n teimlo yn fwy cyfforddus y dyddiau yma? Rhaid ta hyn o bryd dim yn cyfforddus. Ond mae hwnna'n wir am unrhyw un ar lwyfan fel hon. Mae'n eitha anodd. Dwi'n meddwl, sa'n siŵr os dwi'n ateb y cwestiwn wyt ti'n gofyn, ond mewn ffordd, beth sydd yn benodol am Gymru, am dod i Gymru, am ddod i Gymru, yw dod i lle mae bobl yn meddwl mor cryf ac mor ofalus am cwestiynau, am croesawiad bobl o tu fas a sut mae profiad yn dylif profiad bod. Dwi wedi cael croeso mawr yng Nghymru. Dwi'n gwybod mae lot o bobl yn dweud hynny am Cymru. Mae yna syniadau ar ran iddewiaeth o fod yn hollol philo-semitig, ond mae dadl arall yw hynny. Dwi'n meddwl, dwi'n cyfforddus yma, wel, dwi ddim yn cyfforddus, dwi'n meddwl dwi'n gallu fod yn mwy cyfforddus yma neu yn Lloegr, enghraifft, achos mae cwestiwn o national identity yn gael ei trafod trwy'r amser. Mae'n dechrau, wrth gwrs, yn Lloegr, ac mae'n gorfod gael ei wneud yn Lloegr. Ond dwi ddim yn ateb y cwestiwn, ond dwi'n ateb y cwestiwn arall. Dwi'n meddwl mae'n bosib i gael mwy na un hunaniaeth ar yr un pryd. A dyna lle dwi'n ffindio fy hunan. Ia, gwych. Simon, a'i breuddwyd gwrach yw dinasyddiaeth Gymraeg yn y Wales fodern, neu oes gobeith am system wleidyddol sy'n cynnal yr Gymraeg fel rhan greiddiol o'n hunaniaeth ni fel cenedl? Ie, dwi'n yn siŵr. Cwestiwn dyrys di hynny. Dwi'n licio cwestiwn y dyrys achos dwi'n licio datl yn groes i mudiad cenedlaethol y bod yn onest. Ond dwi'n genedlaetholwr, felly dwi o blaid annibyniaeth. Okay? Felly dwi o blaid gwladwriaeth Gymraeg annibynnol. Felly dwi o blaid dinasyddiaeth Gymraeg, ac felly dwi o blaid dinasyddiaeth Gymraeg sifig. Hynny ydy, os da ni'n mynd i cael wladwriaeth Gymraeg, mae pawb sy'n byw yn y wlad yn bunesydd. Dwi'n derbyn hyn yn ei gyfanrwydd, heb amodau. Ond mae'n anodd, of course, i leiafrwydd ieithyddol, fel y Cymru Cymraeg, sydd yn fwyithog mewn cyd-destun fel yna. Oherwydd, mae'n amlwg, da ni'n gwybod hyn o gynllunio ieithyddol, mae'n amlwg unrhyw iaith leiafrwyddol yr oesi, bod rhaid i fi cael ei gofod eich hunan. Ac of course, wrth chi cael eich gofod eich hunan, mi ydych chi yn cael pobl allan. Mae hyn yn anochel. Right? Mae pobl sydd yn addoli mewn capel, neu mewn eglwys, neu mewn synagog, neu mewn mosg,
yn y weithred o addoli yn cael pobl allan. Wrth chi siarad iaith leafrifol, dwi'n pobl eraill ddim yn ei deall, ydych chi'n cael pobl allan. Felly mae hyn yn fwy problematic oddi mewn i syniad y fusnesyddiaeth civic ydy'r gair ni wedi bod yn defnyddio, na mae pobl yn sylweddoli efallai. Dyn ni angen achwilio'r peth. Y her i ni ydy, da ni yn mynd i cael dinesyddiaeth Gymraeg sydd ddim yn rhagfarnu neb yn neb, sydd yn y gofod i bawb yn ein gwlad ni, sut allan ni sicrhau digon o'r arwahanrwydd i siaradwyr Cymraeg. Cymru Cymraeg, achos dwi'n dal i arfel y term Cymru Cymraeg, iddyn nhw fel grŵp i barhau oherwydd mae pethau sydd yn, mewn gwlad rhydd, mae rhai o pethau sydd yn cadw'r Cymru Cymraeg fel grŵp cymdeithasol, megis yr enghraifft anhegwch economaidd yng Ngwynedd. Mae anhegwch economaidd yn cadw'r Cymru Cymraeg fel grŵp cymdeithasol yng Ngwynedd hyn y bryd. Dwi'n cymryd yn y Gymru rydd na fydd anhegwch economaidd ddim yn bodoli. Felly mae haid i ni meddwl am ffyrdd eraill o wneud hyn. Felly mae rhai o syniadau dwi wedi bod yn siarad yn y llyfr ydy dwi ddim yn credu mewn dwythrwydd, byddech chi'n gwybod, a dwi'n credu bys y gwlad fwyithog yn arwain at gymhathu siaradwyr Cymraeg maes y law. Dwi'n credu mewn gwlad a fydd yn cynnwys elfennau uniaith Saesneg yn perthyn iddi hi. So mae diwylliant Saesneg ni'n bwysig hefyd. Elfennau dwythog a hefyd elfennau uniaith Gymraeg. A dwi hefyd yn credu bod yna ardaloedd o Gymru, megis y ardal dwi'n byw yn fy hun yn eiddionydd, lle dylsyn ni fod yn onest ac yn deud mae Cymraeg ydy iaith hanesyddol y gymuned honno erioed, a dylsyn ni ddim bod ofyn bod yn barod i gefnu ar elfennau o dwythrwydd yn y gymuned honno. A wy'n falch iawn, wy'n newydd cael fy anghodi yn aelod y cyngor tre Porthmadog, ac un o'r rhesymau pam nes i wneud hynny oedd oherwydd bod cael cyngor tre Porthmadog polisi uniaith Gymraeg, a pan gofynnwyd i'r cyngor cael polisi dwyieithog, mi nath Llais Gwynedd a Phlaid Cymru ar y cyngor uno a dweud na, da ni ddim yn cael polisi dwyieithog, mae Porthmadog yn gymuned Gymraeg, da ni'n glennu wrth ein polisi uniaith Gymraeg. A dwi'n cefnogi hynny, mae haid i chi fod o ddifri os da chi eisiau amddiffyn y Gymraeg mewn llefydd Porthmadog. Ond wedi dweud hynny. Wy'n mynd i gyfeiriad gwleidyddiaeth, wedi ddim eisiau gwneud hynny, Daniel, ond chi'n gweld y gwff drawiad rhwng y ddau beth. Mae haid ni cael drafodaeth am hyn yn y broedd Cymraeg yn benodol. Sut allan ni sicrhau parhad ein diwylliant yn iaith mewn cyd-destun lle dyn ni'n gwybod ac yn gymryd yn ganiataol ac yn pwysleisio fod pawb yn gydradd. A mae hyn yn broblem, yn dydy. Mae haid ni cael trafodaeth yn ei chylchu. Mae hyn ydy'r eliffant gwyn yn stafell trafodaethau mewn llefydd Ceredigion, y Sir Gyfyrddin a Gwynedd y Môn heddiw. Sut ni'n sicrhau cydraddoldeb i bawb yn y gymdeithas ac eto sicrhau digon o ofod i'r diwylliant Cymraeg barhau yno hefo rhyw fath o sylfaeni tiriogaethol yn perthyn iddi hefyd. Gwych, diolch. Os chi'n moyn clywed fy ymateb i hwnna, diolch i Babell Cymdeithasau Fori. Am hanner ar wedi 10 gyda Hugh Williams. Pan oedd, i ddweud y gwir, Simon oedd symbolydd y daith, ac beth drawodd y ddau ohono ni oedd y bywiogrwydd deallusol dros y cyfnod diweddar yn dod o'r Alban. Ac yn Gymru, mae gyda ni feddylwyr llawn cystal, mae safon y drafodaeth yr un mor ddwys ag ydy yn yr Alban, ac mae Jasmine yn un o'r ffigurau canolog yn y drafodaeth hwnna bellach. Mae'n awdures rhyfeddol, ond mae hefyd yn feddyliwr craff, ac mae wedi bod yn wych rhannu'r llwyfan gyda ti, heddi Jasmine. Mae Simon a fi'n mynd i ymrafael ymhellach fori, felly wedi ddim mwy am Simon. Diolch i chi gyd am ddod. Mae'r llyfrau ar werth yn y cefn, mae Catrin o'r wasg. Plis, darllenwch, meddyliwch, ac bydd y drafodaeth yn barhau. Diolch i chi gyd.